Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, ravi de vous retrouver pour le Flash Info du soir. Le virus du VIH est toujours d'actualité au Burkina, selon le secrétaire permanent du Conseil national de lutte contre le sida et les infections sexuellement transmissibles. En 2023, 95 000 adultes et enfants vivaient avec le VIH, dont 9 500 enfants de moins de 14 ans. Un bilan dressé à l'occasion de la 26e journée mondiale du sida, célébrée le 1er décembre de chaque année. Dr Seydou Ouattara a interpellé les décideurs politiques sur leur devoir de vigilance et d'information à l'endroit de l'ensemble de la population pour contrer la maladie. Environ 13 000 accouchements par an, dont 6 000 césariennes en moyenne, ont été réalisés au CHU de Bogodogo. Selon professeur Charlemagne Ouedraogo, responsable département gynécologique, l'hôpital de Bogodogo est beaucoup fréquenté pour la qualité de ses soins. Les différents acteurs veulent alors maintenir ce cap et offrir des services de qualité aux patients. Des propos tenus ce matin lors de la restitution de l'audit de décès qui établit les causes et circonstances entourant les décès survenus dans les établissements de soins de santé. Le haut commissaire de la Tapoa invite ses populations à plus de patriotisme. À l'occasion de la montée des couleurs, René Karambiri a appelé ses compatriotes au respect des symboles de l'État et à l'acceptation des uns et des autres pour une véritable cohésion sociale. Le haut commissaire a profité de l'occasion encourager la bravoure des FDS, VDP et Forces vives de la province, présents pour la circonstance, témoignage de leur fierté d'appartenir au pays. Près de 600 encadreurs et coordonnateurs des volontaires pour la défense de la patrie, VDP, ont bénéficié d'une formation en droits humains. Cette formation, clôturée hier, a été initiée par le ministère en charge des droits humains afin que ces encadreurs des volontaires pour la défense de la patrie, VDP, puissent transmettre ces valeurs dans leur zone d'intervention respective. La formation a été soutenue par le Haut Commissariat des Nations Unies aux droits de l'homme. La Namibie connaît sa première femme à la tête de son pays. Netumbo Nandi est la première femme présidente de la Namibie. Elle a été élue avec 57% des suffrages exprimés à l'issue des élections tenues la semaine dernière. Elle est membre de SWAPO. La Namibie est située en Afrique australe, entre la Zambie et l'Angola. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car pour vous, tout de suite, la version en mooré. D pʋʋsɩ la barka tɩ d leb n paama taab ne zabr wotone Savan TV kiba koeesẽ wã. D na n tɩ sɩnga ne sɩɩda wasgãmã tɩ sul ning n geta zab ne sɩɩda wã yella taoor soaba Dr Seydou Watara b kõ koɛɛga n tõnd ne yʋʋm fãa décembre pipi ra reeb sẽn tẽegde zab ne sɩda wã bãag yellã. Yaa zĩ-kãng la bũni yã tɩ neb sõor sẽn ta tus koabga n bẽed sɩda wã bãag woto ne Burkina Faso ka neb sʋkã kam sõor n kolg tus piiga n naag beene woto noor wʋsg b yʋʋmã ka ta 14 ye. B wĩnigame tɩ bãmb sẽn dat ne nin-buiidã rũnã rũnã ne tẽngã taoor rãmba yaa bãng tɩ sɩda wã bãaga a ketame la ned fãa kell n daoola menga n na yetɩ d naag taaba n zãb ne la taas tab kiba wã n na yetɩ d kogld mense ne sɩda wã bãaga wotone. Burkina Faso rãmb yãkame tɩ b na n tẽega zab ne sɩda wã yelle rasmã wãna tigrã n tigsa loogr poore. D na n kell n yalsa laafɩ wa wɛɛngẽ n gom ne yãmba CHU hôpital bogdg yell wotone tɩ professeur Charlemagne Ouedraogo n be beene n get log toɛɛm ninsba n tɩp d pɔg bãasã b kõ gɛɛla n wilgi tɩ pagba wʋsg wʋsgo wat n dogda CHU bogdg wotone tɩ rogem sẽn dog beene yʋʋm yɛng pʋga t'a neb tus piig la tãab wotone. Sʋka n maan opération rãmba sẽn doga t'a 300. La yaa bõe yĩnga b wilgame tɩ yaa bãmb sũ-bogdgo tɩbsgã n yaa sõma wã yĩnga la nebã wat wʋsgo b sẽn na n vẽneg wotone wã me tũub sẽn na n wilg gɛɛla bãmb sẽn maane na yel n bãng n gese yaa bõe tɩ kũ rãmbã yib n be log tɩ wã yɩ tikra yaa bõe sabab rãmbã yaa bõe na yel n demse n manege tɩ kũ rãmbã booge. D na n kẽnga Diab paga tɩ beene yaa Tapoa province pʋga haut commissaire b yalsame tɩ b zẽke Burkina Faso t'a b kaoora peende montée de couleur a wakato haut commissaire rẽnne karen-biirb talla koese n tase nin-buiidã wotone wilgame tɩ b gũuse leta wa nandã la b leb n yɩ neb ninsba n na n gãd taaba tɩ d be wakat ning d segd n gãd taaba n zab ne wẽnga n yaa tãnsoab wẽnse b filame wa tẽngã taoor dãmba la sodasã VDP rãmbã la b kos nin-buiidã sẽn pʋʋs bark loogr poore tɩ b yɩ neb ninsba n na n nong b bayirã n teeg ne bɛɛbã. D kell n gome n zabd b tẽngã yĩnga yelle VDP rãmba bãmb kob soob n paame zãmsg wotone yaa VDP rãmb taoor dãmba n paame zãmsg sẽn tũ ne wa ninsaal yalẽ wã waoore yaa ministère ning n geta sari wa yelle ministre Edasso Rodrigue Bayala ministère n sigl tʋʋmda wotone tɩ b rɩk wa rasmã wãna n zãmsba tũ sore n wao ninsaal yalẽ wã tʋʋmda wa n tɩ baasa zaame tɩ wakato b sẽn na n pẽg n paam bãngr kaset sɛba la b wilg tɩ b rɩk bãngrã n taas poorẽ dãmb wotone yaa ONU wã sulla wil ning sẽn gete ninsaal yɛl wã na yẽ waoorã n sigl tʋʋmdã bãmb ne ministère n sõng taab zĩ-kãnga. D tɩ baase ne Namibi koeese tɩ paama tẽngã taoor soab paale yaa paga yʋʋra la Netumbo Nandi b paama vɔta sẽn wa n tɩ baase rasmã pʋgẽ wotone neb koabg zugu ne 57 n vɔt n kõ a Netumbo Nandi wotone parti wala SWAPO. Namibi me yaa tẽng sẽn be Angola ne Zambi sʋka. Baraka wẽnnaam leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.